Dini amang manulang na kita live. Salam. Dihamuna manami nanami na posogulong na hinahulungan ito at Yesus Kristus. Sadarion ima permingguan perningotan di hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Tuban wagijang marngarade inganan di hita karena keporsiai ibana. Nama hita di bagasan las neroha memuji pasangap keluar dari bata merhite permingguan pertanyaan atta para de marohanak pikirata pertanyaan mahita di bagasan tabi. Amin. Tapuji Tuhan tamarende kita sebut dalam nomor 37 ayat sada doa ayat tul.
guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian atau mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di dok Jehova madok Tuhaku, hudul maho di siamukon, pai mahubayan na kamusum sidege-degeon ni pakmu, marrongoman bang somrosian lomona diari parporangammu, marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni ados torang, rodo tuho parangammu akanau poso, nunga pola maruari Jehova, jaladak tagamon sol-solan na rohana, say hodo malim rudi saliling-liling na, mangihuton horong ni si Melkisedek, say patibul madirim ale di bata, tu atas ni langit hamuliaummu, tu sadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natumibuli, nang manaik tu banua gijang jalahudul tu siamun ni debata, saya suruh matot di perbadia tu rohanami, asa ibana to tong mengajari rohanami, lihat tu hami parhaladona burju tu hatam, pargogoi manasida, asa to tong diradoti nasida ulonna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk nisi bolisi, asa tungurarat harajaumu di hasianganon, pai masudemu sum peak di toruni patmu. Saya pamonang mahami saluhut na manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hite ho. Ay hodo na mangolu dohot na manggomgomi, rap dohot amay dohot tod di porbadia. Amen. Hudul mamu. Tapuji Tuhata maridehita sian bukene nomor 10 sia ayat sada. Di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijak sadarion Imas yan Markus sada ayat 15 ninnado nunga dapot tikina nunga songgop harajaun ni dibata paubahamu marohamu jala haporsiai hamu mabarita nauli ido sahatna atong rak mangidogo ko mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergogoi mahami magulahong nakabar tupatik ni. Amen. Tapuji Tuhan tamarit dehita saya buka di nomor 100 ayat onom laos jongjong mam.
atau poti madosa tanah godang itu ado pandi debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan sitop panasana adong. Paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Ima pasian tumbang rohanami. Nata masih tutudo hona hami alani dosa nami i. Alai natar sol bagi do hami nuaeng alani i. Masih maroham Pardingan basa jala parasiro hadoho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matot di perbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat kami tu hangoluan nasora suda. Napinar bagabagam diakana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debatarat taringot tu hasesan di dosata. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar ayaw do siluluhoko. Nunga pola hujo ko armu. Au nak punaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Hudulman. Tapuji tu hata maret deita sabukwet di nomor 747 ayat sada. Hatani debata epistel di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijak sadarion tarsurat di buku Pesalmen biduana puluhalu ayat walu di 10 sia tajahama marsore sorin. Ali debata uju diulo ko bangsom uju mengalak kaho di bagasan halongonani. Nang duluk sina adui maradopon debata ni Israel. Udan lomoni rohado di pangusehoko ali debata jala di pergogoi hodo perjabaramu nahe ali. Jadi maringanan madisi akan pinangulum di parmudu hodo nadangoli ali debata marhite dengan dibasa. Martiting matuhani. Jadi torop situ tuma akka buru-buru sibuan barita nauli. Hapogan ma akka raja ni akka parduan parangan mapurus. Jadi boru sisiangi jabu maring bagian taban-taban. Molo mangulok tahamu di holak-kolang ni akka parduan. Marsinodang dohamu songon habong di darapati na nilapis dohot perak. Jala marsere na gorsindo hole nasida. Uju di pasera pargogo na suatu dosan akka raja di sini memutar ma di atas dulu Salomon. Duluk ni debatado duluk basan. Gok akapucu duluk basani. Buasa saya magi buru hamu ali aka dulu na timbo.
Dopak dulu Sion, napinilik ni debata, bahe ni ingananna, saya inganan ni jahu badui saliling nililingna. Maribu-ribu dohure tani debata di tonga-tonga nasi dado Tuhani, hirasinai di bagasan habadiaon. Nunga manay moto kinjang. Kita berbodo na konataban, nunga maruli sileolehok ho di tonga-tonga ni Malaysia, nangakana marbali asa maringan isi debata jahuba, ido sahatna. Martua doa kana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Ede puji-pujian siankor ina gabungan.
Tapuji Tuhata meredehita sabuku edit nomor 354 ayat sada jongjong mau. Sengunda hina tidak kon didongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba hido ama pergugu nasu hatu dusan natmo palangit dohot kano au porsea di Yesus Kristus anak ke debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabia seaton di porbadia adorak sohabuhan Ido Tuhata natumaon na bernit di panghuman di selatus nama terpajal leibana di hawpinor siram natua tuban watoro dung di tanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu sulgo lahudul tu siamun de bata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di simai bana pa mangulak sugo tu tanahon manghuhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jaladok sada huria nabadia huria hato paling halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tai namadok mulak mangulu sugut daging di halak nong mate doho di hangoduan dasora suda amin kudul mahamu Soso-soso di parmingguan sadarion, perjuluk. Sadarion ima permingguan perningotan arihana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang mengeradi inganan diaka nama keporsia ibana. Napa duahon masohok do anggo permingguan botari sadarion. Tuhat tama nama masu-masu hita. Meredehita sabukena nomor 522 mamuka senai sada uhutma tapapungo pilihan sada tu debata. Tuhan
kelas ni roha marulop-olop dohami di bagasan tikyon. Dia sidot holongmu na setoktong madongani ngolunami sahatu tikyon. Terlebih Tuhan ditutuhi hodo rohanang pikiran nami, rohami tu bagas joromon, mamuji pasangap pokok. Saluhutna aka edde nami le Tuhan, tangiang nami, saya jalo mai dia dopamu. Terlebih le Tuhan nang di bagasan tikyope, hatam naing hutangi hok kami. Ajari pargogoi parbisuhi mahami, asa tau hami mangulah hok katam di ngolu nami. Makuling mahole Tuhan, ainung ngarade hami laho tumangi hosa. Marhite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Shalom. Horas. Selamat hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Huriani tu hatani debata, di parningotan ari hananaik ni tu hata Yesus Kristus di bagasan tikyon, tersurat di buku ulau niaka apostel bidusada, mamuka sian ayat onom, sahatro di ayat 10 sada. Ulau niaka apostel bidusada, mamuka sian ayat onom, ayat 10 sada, songonom mahatan debata takas mata payhut-ihut. Laos disukun akana pungwima ibana, akanin nama. Pajongjong kamu ma saunari. Pajongjongonmu ma saunari ale Tuhan harajauni di Israel. Alainin nama madok nasida. Dang rodi hamu i uboto tauna manang obasna. Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jalo emuna do hagogo onito di perbadia na songgot tuhamu. Gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem, doho di Sadok Judea, doho di Samaria, saharo di ujung ni tanoon. Jadi dung di dok songoni terhisap ma ibana di panokno tinasida. Dungi di holipi obuni ma ibana siat joloni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang. Nunga jongjong di labung nasida 2 halak parulos namar linang-linang. Akan nama dok, oh hamu halak Galilea. Ahama say jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi na tarhisa siya labung muna tu banua gijangi narodo ibana sogot. Songon nani ida muna ibana lau dopak banua gijangi. Ido sahakna. Huriani tu hatana pungu di bagasan Kristus Yesus. Molo didok rupani naik. Hira-hira ahado di bagasa pikrata. Molo didok naik tingkat, naik kelas, naik jabatan, dohot naik gaji ni narupani, jala musa didok naik tu pelaminan. Tung macelas dorohata mabegiyate. Kita akan bersuka cita. Jala musenang bolo didok harga-harga naik. Mungkin ramar sak dohita. Didok menyamakan naik. Pitorodo tu bagas rohata amang tahe. Nganaik be sembako. Aha masih patu paun. Mengeluh mahita. Jala apalagi mamuse molo didok. Naik pita mate. Naik kolesterol nina musenang. Naik tensi, itu sangat berbahaya. Alai nuai ngamangi nang tabege hari kenaikan Tuhan Yesus. Kita merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus naik ke surga. Dan dia menyediakan tempat bagi kita orang percaya. Dan kita harus mengingat amanginang dikatakan bagi orang percaya. Isena porsea ido dapotan inganan nasonang.
Nakina dia detai di dok surgoi sabulot tadoi. Danga dong besi ayo disi. Danga dong bena hacit. Alai ngamar lasi roha marulopolo pita molong nunga sahat hita tu surgoni Tuhani. Dan juga dikatakan amanginang dalam naskot bakita ini na parjolo sahali sesudah 40 hari dari hari kebangkitannya Yesus nakok tu surgo. Nagabe suku-suku tu hita, buasa pola ikon 40 hari ate. Buasa ma, dung bangki tu hatta Yesus, pitor nakok ma Yesus tu banua gijang. Buasa ma dak songoni, buasa ma ikon di paima 40 hari lelengna. Huriani tu hatta, di 40 hari ima, Tuhan Yesus amanginang, memberdayakan, melatih, jalan, toktong membina akan murid-murid ni Tuhan Yesus asa lamtang hapursion nasida dina para raton barita naulii. Jala tung macai sedih do reaksi ni akan murid-murid ni Tuhan Yesus di bagasan turpu jami tahun. Karena apa? Alasa lelengon rapak do nasida doho Yesus dina melayani. Dina majabintahon akka jamita tu saluhutna dia ka luat-luat rap dona sida doho Yesus alain waeng ikon nako ma Tuhan Yesus tu banua gijang di rohana sida di pikiran nasida amang tahe bohana mahami ido di pikiran nasida alai ido naki di do Yesus musa di bagasa turpu jamita om na pasahato ni debatadu tu nasida tod dihagogoon. Jala merhite tod dihagogoon, tod dipangarajayo diri, imam bahen nasida gami margogo, dina majamitahon akka jamita, tusaluhutna tusadok pertibion. Jala imam bahen nasida muse gabi semangat. Nah kita pe amanginang, di bagasang ngolu taon, ikut dohita gabe perbarita nauliate. Molo perbarita nauli, dada Holan Padita, Bibel Pro, Guru Huria, Diakones, Dohot Akap, Situa. Alai saluhu nahita hala Kristen terjauh gabe perbarita nauli. Merhite aha amanginang, merhite pangalahotai, pakatayotai, karakter tai, kita harus sesuai dengan karakter Yesus Kristus. Kalau kita mengatakan kita anak-anak Allah, harus sesuai dengan karakter Yesus. Idola bana Tuhan Yesus rotu pertibion. Di lehon ibana do contoh na duminggat tu hita asa ibana mapatokata. Jala di leho do museha gogo tu hita. Di leho do akata dahalongangan. Marhite hamamatena, marhite haheheonna, marhite nama sanwaeng nataida manginang di pesta kenaikan Tuhan Yesus. Jala molo di piga-piga luat amanginang molo nataida pesta hari kenaikan Tuhan Yesus. Nadeba molo nataida badang pola di hari kotor tu bagas joro. Alai mau lihat ma molo taida di luat tahun, di huriat tahun luar biasa doate. Mulai siang nasogot sahatu minggu siangong. Luar biasa, berarti kita masih memberikan hati kita. Disungguli atau diperbadia ada pehita asarotu bagas joronaun. Kerinduan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Jadi dihita saluhuna amanginang marhite topik mingguta nama doktu hita sadariong topik tam gabe sitidangini Kristus tu sadok pertibion. Kita harus menjadi saksi Kristus. Maka tidak kau debata amanginang dada holan cukup dipakatai yonate. Mulu namar barita mungkin ra namura do yate. Nade ba dong do madok murado ini kan. Nade ba adong madok mulu di pasta hurumu ba tarehom musenang pipi kanan ninna kan. Ay murado namar jamita ninna musenang. Hape sasitong na amanginang di namar jamita
ulan napora situ tudo yate, aka ulaun hapar haladoon. Alana perjolo sahali na mangulahon doate. Na mangulahon, jala musenang mangarimangi ulauni. Alam mulai sian saluhut na aka karakter ta, pangalahot ta apalagi aka perhalado, gabe cerminan ate. Tahu contoh, sitiruon. Alai mama inang dihita saluhu na hita pe perjamita do. Merhiteaha pangalahotai, pakatayotai. Doho na sesuai tu karakter ni Kristus. Jadi unang arong hita madok atau emak mulu perjamita holan ulon niaka na full time mainin na kan? Daksongoni. Alai hita sadiri do, bohama hita sadiri. Manopa dirita tunadenggan. Idu na perjolo sahaliat ya manginang. Unang tapa ima jolo asa jolma laho manegor hita asa gabe olo hita bertobat berubah nina kan. Alai mulai sanari amanginang mari dari hati kita ikut tadok do. Ikon olo mahita bertobat ate. Dada hata gait hata bertobat. Alai i menentukan hita amanginang tu dia do hita musenang. Dung sae siap pertibion. Tuna sonang do manang tuha matean sisa leleng ni leleng nai. Dua do godang na. Surgo dohot neraka ate. Jala taboto doi. Sian hata bibelipe dinata jahai Alkitab nunga dito Tuhon molongolu niak kasih partigor tu dia ngolu niaka na mangulahon na rorang najat aka dosa tu dia. Jadi dihita saluhu na molo si holdo rohata tu surgo hasonangani tapau bama karakter tai sifat tanarowai narorangi dohot aka pangalahot tanarwai. Tai hutoma debata. Unang do tadokon au halak Kristed do. Tetapi tidak sesuai dengan firman Tuhan. Jadi dihita saluhuna amanginang ikut tamulai do maka tidak ko Yesus di tonga-tonga ni ngoluta sadiri majo. Dukoni itu keluarga. Keluarga tama jolos perjolos sahali tapature tapadengganate. Baru pe asa tuduru. Mulai sian na met. Ima di tonga-tonga ni bagas tabe. Sotung do jol mata jamitai. HP keluarga ta sendiri dang pas dang sesuai. Dohot natadokate. Nomor lapata may amanginang perjolo sahalisian keluarga ma. Bohado antara suami dan istri di tengah-tengah keluarga. Apakah sehati sepikir? Jupang doha dameon manang nadang. Ima contoh na utama te amanginang. Alai molo dang jupang do kesehati ya di suami istri di tonga-tonga ni bagas selesai do yang manginang. Tetapi mari dalam setiap kehidupan kita benar-benar mengalehon akan adumenggan tu akayana kota. Molo say holanda marbada-bada du hita amanginang di Jabutabe akayana kota pe simuruk ma nasida mangulahon na denggan. Mereka akan tertekan. Dauma siad debata. Jaladang dileho berohana martangyang. Dang dileho berohana pasol hoto dirina tu debata. Alana kinani nunga dibereng na torasna dang pas. Ay say holanda berbada-bada do oma do bapak ninna kan. Jadi musenang dangolo talu muse inatai. Ugogo muse suarani inatai sian suarani amatta. Jadi dihita saluhuna parjolo sahali maka tidak kon Kristus Yesus sia tonga-tonga ni bagas majo. Dukoni
baru ma tuduru. Molo nunga denggang di bagas tabe denggam manang tuduru. Akaya nakotai pe amanginang molo da kasean atau ras makatai di bagasna rorang do tong pakatayon nii pakuling nii. Ayolo ma aka haruar siapa mangan nai aka kebun binatang ate. Hape si huto Kristus nakinan. Kalungna, mata ni kalungna, salib di bagas. Jalan musenang, sibong na pe salib, alay perbada-bada inatay. Tong mamuse selesai do ngulu na songoniate. Alay na nindo na dihita saluhu na amanginang, sesuaikanlah karaktermu dengan Kristus Yesus. Iko sai manangi-nangi tuhatani debata. Mau diubahkan oleh firman Tuhan. Unang marjogal ni roha hita diakka pangalahotai. Unang taalo to diperbadia na dibagasa ngolutai. Tapahehe mai. Tatangihon suara ni debata dibagasa ngolutta. Ay terkadang amanginang olo do songoni nunga mate be. Mata ni haporsion na mabege suara ni debata di bagasang ngoluna. Dang dileho berohana laho manangi honi. Baujung na saya holanda mangulahu dosa ma. Songo dia ma ibana si tidangini Kristus jol masih songoni ate. Jadi namar lapatan ma huna toktong mahita makarikoton makatidakon Kristus Yesus di bagasang ngulutang. Jala disima para dioni debata inganan na sumonang dihita molo say biar mida Jehovah hita di bagasang ngulutang. Jala nunga taboto isedo si ihutonota di bagasang ngulutaon. Nah pasti molo di nguluta di rohata madok debata. Molo debata do si ihutonota amanginang tapadeng gema parrohotai. Ombolo nga binereng diboto do dosa alay tetap do ditodong. Diboto do dosa alay tetap diulahon. Ketika kita mengatakan yang tidak baik tentang kawan kita amanginang, ipe ngabatu budosa teh. Olo memfitnah donganna. Bohama dongan naon asa jatuh. Bohama asa ibana negabi nomor sada. Parwa-rwa donganna, paburu-buru kodonganna. Jadi unang songon saluhuna aka hosomi teal elat latei tapadau siya bagasang nguluta. Molota pelihara dui amanginang aidak pas bingulutaw nate. Alana aka bako-bako si songoni bako-bako na sohina lomohon ni debatado ate. Na parjolo sahali tapadau aka bako-bako ya manginang. Bako-bako na rorangi. Unang tapajogal rohata. Unang tapajogal rukukta. Unang tapajogal ate-ate tay. Ikonolo do hita amanginang mengalah ate. Demi kebaikan ate. On kadang daw ngatong auru na tumoho inda musenang. Berbeda-beda. Dukoni aka kebun binatang mamuse haruar siapa mangan nai. Jalala sia rohana dia kabak na songoni, disipak na songoni. Adong dojol masih songoni amanginang. Dia merasa bangga dengan karakterna na songoni. Jalanunga di nasehati di podai dongan na ibana tetap do merjogal ibana di pangalahona na songoni. Jadi dihita saluhuna amanginang toktong ma tapadau aka roha-roha si songoni. Hatani debata matai huton. Marhite tod di debatana songgop di bagasang ngulutai imata tangi honate. So tung do gabe mate mata ni haporsiota manangi honi. Ujung na gabe dango lobe hita mangula hossa.
Hape nakina di do Yesus di son, di pasaha di batado tu hitam, tod dihagogoon, doho pangarajayu diri. Ima gogot ta amanginang, mangula aka siulautai. Margogo mahita mangula aka ulauta molo say toktong do hitam. Berpatokan tu Yesus Kristus. Jala muse molo si hol rohata tu surgo hasonangani, tapauba marohatai. Molo dang si hol do rohata di si amanginang, yang pasti. Tu neraka mahita teh. Tu api narakko, api yang menyala-nyala. Jadi mulai sian hal-hal naume metate amanginang. Mulu tabereng karakter tadang pas, pangalahotai sipatai, oaka sifat-sifat songonon dang pas. Pinadau. Alayo mulu nabi nereng, napitor ditodong do musenang. Jala musenang di pagara muse di bagasang ngoluna. Ido nama baik kita amanginang gabe, medau siad di bata. Hurian itu hatana pungu di bagasan Kristus Yesus, benar-benar mahita mengimani Tuhan Yesus dalam setiap kehidupan kita. Ahape na masa di bagasan ngoluto na pasti, na donganan di batado hita. Ido ubahen naro hita tu bagas jorona di bagasan tikyon, di namar ningot hita di pesta hari hananai ni Tuhan Yesus, di parade di bata inganan na umuli tu hita. Jala situ jota ima surgo hasonangani. Hola Yesus do situ jota di bagasang ngulutaon. Unang be say nariko di arta portibi talulu ya te manginang. Saluhu nai tading do. Banu ngata ida kana marujung ngolu, godang pe artana molo taida gabe humasusa do aka keluargana aka yanakon na parumenda dohot aka helana. Ujungna gabi merbada-bada do. Lau pembagian harta warisan, baolo do gabi merbada-bada. Aladang pas pembagian ni boru dohot anak kate. Sialani madi hita saluhuna ba benar-benar mahita amanginang mengalului na rumikot ima surgo hasonangan yate. Saluhuna neneng tading doy. Tahari kotoma laho mangyahi surgo hasonangani. Asa mangolu hita, asa terpilih hita gabe pewaris kerajaan Allah. Jala harta na umarga di hita amanginang, na naing pasahato tatu akayana kotai hapor nai, naing gara toktong, jala maniop Kristus toktong, unang gabe beralih tu agama na asing, unang gabe ugamo Islam na sidate, silom. Jadi di hita saluhu nata jamoton taradoti aka yana kotai. Asa marhiteima lam garadi nasida maka tidakon Kristus diganuk ngolunabe. Jala hita pe unang bema biar hita maka tidakko Kristus amanginang. Ala di pasaha di batado tu hita nadumenggan ay molo di bagasang ngoluon molo mabiar do hita maka tidakko nibana dang tadaw ni di batabe hita haduan. Ai sehonin na kan nunga be tutup pitui ujung na gabe tu hamatean sisa leleng ni leleng na mahita dak pajupang behita dohot ibana molo say holan na dangolo hita maka tidak kon ibana te molo binereng di sada-sada rumah makan amanginang ay molo dibereng sudia akan na berkerudung atau ema aka ugamo nasing do disondin na kan si palutang yang nabema ni namusenang. Gudang duna songoni. Syalani madihita saluhuna benar-benar mate. Maka tidakon Kristus Yesus di ngoluta. Molo binereng dia ka huriana asing amanginang. Badang di paloas beribadah. Hola potumi masude dijahai. Sahat dohot aka edena pe dijahai. Iko nangek suara musenang molodang baolo do didang guri jabu ni perjabu. Ay molo binereng di huriana asing badang ipaloas pajongjong holan palangkap ni HKBP dang diloas. Molo hita molo binereng belga-belga do kan. Huria HKBP sentosanin na kan.
Molo di huriena asendang adongi, dang binoto na gereja dunuai ngom manang nadang. Hape molo hita itur tadado adong huria HKBP Sentosa distriko ninna kan molo disa dang boy. Jadi di hita saluhu nama nginang taha muliate homai, apalagi molo di luar tau molo binereng ba luar biasa do pamaretata laho mengayomi hita ate akahala Kristen di luar tahun. Molo di hurian asing dang adongi di luar na asing. Jadi molo hita di son, roh hita tu bagas joro odeng gado hita hudul di son. Molo na deba di parlape-lape ado. Dang hola di parlape-lape ado ho do di jabu-jabu musenang. Jala dada hola ni muse, mare de pedang di paloas, doho sude. Jadi di hisima hita amanginang marsiajar asa tajalo hatani debata, jala toktong tahabiari ibana, taula homma nani dot ni debata. Jala molo tahabiari ibana amanginang porsia hita tu ibana na paloason nama hita masuk tu surgo hasonangani. Amin martanyang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami madok moliate tuho di saluhu na asido denggani basam nama dongani ngolunami sahatu tikyon. Tarlobi le Tuhan nang di bagasan tikyope. Hatam naung hutangi hok kami, ajari pergogoi perbisuhi kami, asa tau kami maka ngoluhoni di ganuk ngolunami be. Taiti pergogoi perbisuhi kami hola tuho sabing, asa unang tersulat di pak nami oleh Tuhan sedalam munati gori. Toktong maho oleh Tuhan nama nogu-nogu hami, nama dongani hami, asa huha persyai hami ho, asa huha tidako kami ho, diganuk ngolunami be. Jalaleho matod di porbadia oleh Tuhan tu ganup hami marsada-sada. Asa marhite tod dimima oleh Tuhan, namar gogoi ho kami, mangula ragam niya kaulon nami, na pinasaha mutu ganup hami marsada-sada. Atong oleh Tuhan nang di bagasan tikyope, hubuan hami di bagasan tanyang nami, saluhu na ruasmu huriam HKBP Sentosaon, lehonomu matutu hahipason, hagogon habisuhon tunasida, asamar gogo jala marbisu kali Tuhan, dina madalani ngolu nasida, tabahonomu saluhu na aka odeng, jala terlobi le Tuhan, yanakon nasida di bagasan, ibu-ibu magodang dia kanau mekmet, jala totong ale Tuhan nasida mabiar, midaho, yanakon sioloi poda sioloi ajar nasian natorasna gabe yanakon nasai toktong ale Tuhan mangasahoko di bagasan ngoluna jala toktong ale Tuhan gabe yanakon nahasea tujolanon terlobi ale Tuhan dia do pamuna badiai nangale Tuhan di bagasan tikyope mangido mangilek kami to do pamuna badiai tu saluhut na ruasmu ale Tuhan na di bagasan na marhabot ni roha di bagasan tikyon asima rohama le Tuhan, apuli marohani saluhu na keluarga, asanggia tale Tuhan, tumibu tarapul rohana sida, jala toktong ale Tuhan donganomu nasida, dia kaganuk ngoluna be, jala toktong ale Tuhan nasida mangasahoko di bagasan ngoluna, toktong nasida le Tuhan, permudu-muduomu, na porsia dohami le Tuhan, na hodo nama masu-masu ngoluna sida, terlobi le Tuhan, dia kana marsahit pe, asima rohama le Tuhan, apeho tangamu nasun hina gogo jalana badia asa marhamalumon nasida sian persahitonna jalaboi nasida le Tuhan manguduti aka ulaon na pinasahap mutu nasida o matangiang helele nami marhite Kristus Yesus martanya kami tuho amen. Mare de mahita huhu mahita papung pilihan. August di
debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhu siliholeho na dengga dohona sa ulibasa na maliutus. Upasat hami mas ya nani leho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tong atau ngani huriam. Doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toding. Asalam huta dahami godang nisi leho-leho mitu hami. Asalam gergir hami madu moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
namarla siroha dohami nuain ala nong monako jala di pabaki debataho gabi raja di atas saluhut alai gabi tumipuho sian sasude jala maruli goar asaro pizza luhut ulu nitot laho marsob batuho jala ganu pamangan marhato potton hodo Tuhan moliate marohanami tuho ala nong diukap ho dalam tibanua gijang gabe situani malim ho namangot diho kami tu debata sai pasu-pasu ma kuriam nama ringana dope di hasianganon paima marpumu hami tulabungmu sai pasau hasianganon sai pasau mabaga-bagam tu aka suruammu lehon tu nasida sahala dohot hagogon sian banua gijang asa marmulia guarmu di pertibion saya ajari ma aka partohona di huriam asa hobar tu lomo ni roham aka aturan pamisangon doho panogunoguon nani aturon nasida di huriam sai gonggomi jala paretai ma huriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami lehon habis tarang siap banua gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru doho tuaka situa asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajongmu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohahami mangoloi doho mangihutok ko paho marohanami tuho asa huhati dako kami mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paia mahatam doho dame di huriam asa wingot hami dada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di labumido sai ramoti ma na manggonggomi hami doho raja doho suruan na pinabakitna lehon tunasida habis taran siap banua gijang doho kuduk ni roham asa doho nasida mangoloi paretam pasu-pasu masa luhu perpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida jumpa marpungu di gereja di persikolaan nangpe di bagas nabe sailam lokangi sian hami dosa doho sude na pasoratok kami di hasianganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalap hami tulabungni amai amen alia manamina di banua gijang saip norbadia maguarmu sai roma harajonmu sai sao malomoni roham di banua tongaon songona di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami unang hami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita di dopako Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasar homadamena tuto ditabe amin. Shalom, horas, jala, selamat hari hanana ini Tuhan Yesus Kristus ma dihita saluhuna. Horas.